Elle est en train de faire sécher. Alors voilà, là on est à... On va apprendre à faire le tannour, le pain au four, le pain au tannour. Donc là on presse la pâte. On est à Slomfé. On est à Slomfy, en haut des montagnes. On le met sur un coussin. Vous allez voir la technique. Pourquoi on le met sur un coussin? C'est qu'on met dans la main et là vous avez le pain au four. Voilà. Et là on voit, regarde comme il est, c'est incroyable. Hein. Et il gonfle en direct. Et là il est en train d'être cuit. Vous voyez, c'est grillé. Voilà ça. Et bravo. C'est chaud ça? Ouf. Super. Bravo, bravo. Ouais, super. Hein. Regarde comme il est. Très impressionnant. Tannour Ça c'est le tannour. au bois, au feu de bois. معلش ناكل؟ صحة وعافية. On va le goûter. Et là, il est tout chaud et tout bon. C'est incroyable, super bon.